Williams, gyffyrddiad o y rhyddhau Dan Cox ar yr asgell bella. Croesiad Cox! A peniad Sam Jones ar draws wyneb y gol. Ac ar ôl chydig dros hanner awr. Dyna di'r agosa. Da ni dod at gol hyd yma. Iwan Arwel yn rhoi'r meddiant i Osian Davies. Syth Osian Davies yn codi bel ymlaen yn canfod Gwion Owen. Croesiad isel Owen! A Ilan Hughes sydd yno i sgorio i gol gyntaf o'r tymor ac i roi Rhuthun ar y blaen. Ac oedd hynna mor hawdd. Charlie Williams. Troi un ffordd ac yn ar ffordd arall. Yn canfod. Gwion Owen. Efo Williams yn oed eto. I mewn i'r cwrs Cosby. A mae'n mynd i hun. Ar ergyd ar y targed. A di heb gael ei chlirio eto. A Sam Jones yn ei gwneud i'n ddwy i Rhuthun. O fe nath Morgan Jones yn dda i gael i law at yr ergyd weiddiol. Ond am ddiffyn Porthmadog yn methu clirio. A prif sgoriwr Rhuthun sy'n dwblu mantais yr ymwelwyr. Gyflo fan hyn i Rhuthun dorri lawr y chwith. Josh Jones di hwn, yr eilydd. Tu mewn a Charlie Williams. Williams. Yn canfod Liam Ellis sy'n newydd ddod ymlaen. A'r eilydd. Yn newydd ddefodiad o'r Flint. Yn sgorio i gol gynta i'w glwb newydd. Andy Brown. Tar y bel ymlaen at Josh Jones. Jones. I Ben Fisher ag at y llinell gwsg. A'n tynnu'r bel yn ôl. At Rob Owen. Sy'n sgorio am yr ail gêm yn olynol. Ac efo 4 munud i fynd. Mae Rhuthun wedi mynd bedair ar y blaen. Porthmadog yn ildio'r meddiant unwaith eto i Josh Jones tro yma. Jones yn ergydio bell! A dde'r ergyd. Ddim mor bell a hynny o ganfod y targed. Comprehensive victory in the end. You must be happy with that. Yeah, superb victory, and with all due respect, I had a little bit of a pop at them at half-time. It should have been out of sight at half-time. We were very good, but they've come out reacted second half and they took the chances and got a comfortable win at the end of it. Dwi'n meddwl bod o ran performance ni heddiw yma, dwi'n meddwl oedd hi'n gêm o 2 hanner. A ni'n meddwl bod ni wedi cael hanner gyntaf really da. Nathon ni switch off am ei gol nhw. A second half i fod yn 10, da ni wedi dod allan. A maen nhw wedi bod well na ni, a sydd yn reflective yn y sgôr. Ni'n neis sgorio, 4 gol yn Porth, dim digon aml, ond na, dwi'n meddwl bod ni reit gyfforddus, dwi'n meddwl. Hanner cyntaf sydd dwi'n meddwl sydd wedi gallu bod yn fwy ni, hynny fethu ambell i jans, ond na, hollol hapus efo'r canlyniad. Miles off o'r dechrau. Nathon ni ddechrau 20 munud cyntaf, nathon ni chwarae dda. Oedden ni'n cadw'r bel, ond unwaith nath y gol gyntaf, nath penna ni jyst lawr. A dwi'n second half, jyst dim digon da i clwb fatha Port. Gynna ni 10 gêm mawr rwan i troi pethau, so i aros yn y lig yma, so sleeves up. Good result yn diwedd. O'n i ddechrau reit da, ond o'n i'n methu few chances first half. Ond wedyn second half o'n i droi ar eto, fynd fyny lefel a cael result o'n eisiau'n diwedd. So